Imithetho yokunqanda ukusabalala kwe-COVID-19 engavumeli ukubonwa kwesidumbu yimindeni eshonelwe ibe nomthelela ongemuhle emndenini wakwaSigamele eCofimvaba eEastern Cape nowakwaMadlala eMthwalume KwaZulu Natal. Kwenzeka iphutha emakhazeni lezidumbu zaphanjaniswa Zazisuka eWestern Cape ukuze ziyongcwatshwa ilemindeni. Umzimba kawele Sigamalele bekufanele ukuba ubekwe apha eceleni kwewele lakhe ubabini. Kodwa umzokugcina abangasekhoyo uzise umzimba engenguwo. Usapho kunyanzeleke ukuba lonyashe umthetho we-COVID-19 baze bawujonga umzimba. Okanti usapho lakwaMadlala KwaZulu Natal kunyanzeleke ukuba ugrunjwe umzimba nanjengoko befumane umnxeba othi kubhideni komiki. Sithi ngokomthetho wethu sithethe naye silungise into pha kuye ngokomthetho wethu. Eyona nto siyiqwalaseleyo uqala siqwalasele ibhokisi lena imfitshane. Eyesibini into ibhokisi le incinci ayinkulwanga kanti ke noko lena indoda enesiqu indoda ende. Yasitsho loo nto sathandabuza. Saqomba no masinyanzeleke ba simtyhile kuba unyana wakhe ebeze nempahla ezaze sikhusela. Banxiba ke impahla bamncika xa simncika sambona ba inguyanga. Izihlobo kwelikhazi urhulumente makachophe ayichaze kuba ithiwane xa inje. Xa urhulumente esithi umuntu akabona bekufanele ukuba yenzile iplani yokuba iifamilies zibabona abantu before bengcwatywa kungasekuthi abantu bangabona emveni koko kanti nizawufumana umuntu engenguye. Uyabona le nto ndithi ke ngurhulumente kufanele ke bhatele okanye urhulumente nale moshwari kufanele ibe khona into abayenzayo ngayo yonke le nto yenzeka apha because silahlekelwe yonke into ilahlekile mazingoxa kunje. Uyabona yonke into ngayiphume ebokotweni sisuka apha KZN Cape Town KZN Cape Town. You understand it's a lot of money that have been used here. Ninzi imali esetyenziswayo apha ngabantu balapha ekhaya ninzi kakhulu. Le nto ndithi ke ngokukhona umuntu ofanele babhatale yonke le nto. Ndiyenzela icebo bandithini na ngomntaka mama ngomntaka tata andithi yonke into ibilapha iphelile into ebesidyekwaze apha sisithi senzela isihlo kanti ayisiso. Ndibuhlungu ke loo nto leyo nakandenzele icebo. Inkosi yasekuhlaleni ithi ingxaki le uphukile kumthetho kodwa thina sicinga uba uncedakele umthetho uphulwe ukuze noba ke kwawuhlantuni nakwicala lomthetho ityala kodwa kona asimngcwabanga umzimba osingawaziyo. Singcwabe umzimba sizawungcwaba umzimba osiwaziyo kuba sivile uba ugrunjiwe nalapha bekhona. Ukujonga umzimba womuntu odlule emhlabeni ngenxa yecorona akuvumelekanga ngokomthetho. Kodwa ingcali zamasiko zisale ngendlebe urhulumente ukuba lo mthetho uphinde uqolasele kwakhona. Those people who design those plastics must make sure that the side of the plastic that is on the side of the head, they must make sure that it is transparent so that when the elderly member of the family just looks over the plastics, may be sure that this is the right person. So it will avoid all these problems that we are encountering now. Umzimba kawele ugrunjiwe eMthwalume KwaZulu Natal wasiwa eKapa uzawuphinde ubuyiselwe apha kule lali yakwaNyamankulu khona ukuze ungcwatywe ngesidima. Dinkululeko Nyembezi, Izindaba ze SABC eCofimvaba.